Liab mas liab tsis pub liab rog tab sim neej na. Ub, no mov li coj li no rog rog. Tib tug plaub ntsuab xiab plaub ci hob xwb tab sis mas nws muab tau los no mus khuam tus ntiv ncej no ces nws ua vias ib hnub ib hnub ib hnub. Thiab nws ua li no vias ib hnub ib hnub ib hnub. Nws rog rog ces nws ua ua vias vias thiab dim dhia. Noj mov cov neeg noj ntag lauj yog. Muab coj los xyaum noj mov qab, noj mov ntse kua, noj nqaij, noj ub noj no lawm. Tau ces mov qhuav qhov rau twb tseem tsis tau xav noj thiab os. Nrog yus nyob tau noj npaum no, nws mus tom hav zoov, nws tsis kam mus li. Tau cuab zias nws mas zias heev zoo li zoo txhais tes los zias dua. Yus tej no kiag mag yus twb daws tsis laib. Yuav mus hais, yuav hais tej no, yus mas mag kiag mas ceev nrooj nrad dej. Ntxoov mus plhws. Cov no loj kawg kiag loj li no xwb los yog los? Tsam loj ntxiv los. Hais thwb no na. Liab ces cov no qab dua mas liab na. Tus no ces cov txiv ces tig loo pob tw ces liab ploog, ob sab tuaj qab xwb, tus hna neeb os. Pom cov nyiaj li thiab dab nqaj neeb nkawd tua tua pem Phu Kos Laus, Phu Kos Laus pem cas ho tsis yog liab tus hawj thiab na, kuv ntsia na. Nws cov liab uas dub dub li ntawd, liab txuab xwb los. Ho tus niag ua ib thooj xwb no na, cov nkawd tua pem Phu Kos Laus pem na. Ho tsis zoo li cov peb nyob pem ub. Ho tsis zoo li liab txuab thiab no na. Cov niag ntawd lub ntsej muag tsis liab heev os. Liab thiab. Liab thiab. Liab thiab tab sis mas liab niag dub nyuj. Nyob teb chaws no ntshe liab pub thawj xwb ne. Tus niag ua ib pob thooj, ua ib pob thooj xwb. Tsis zoo li cov niag peb nyob pem xeev yom. Cov niag pem mas xauj ze kawg thiab yog. Txiv loj mas luaj nkaus tej tus yawg pub yib no. Ces koj ntag yawg. Koj mas ua deb no xwb no, koj ze zog tod nws ob xauj ob xauj nws ntsia nkaus.